teman-teman, kita berjumpa lagi. Kali ini bersama Kereta Ryan. Wih, lihat teman-teman, Kereta Ryan kali ini bawa 2 gerbong penumpang. Wah, ayo kita ikuti perjalanan Kereta Ryan. Disusul sama Kereta Thomas. Wah, Kereta Thomas juga bawa gerbong teman-teman. Bawa berapa gerbong ya ini? Wih, ternyata bawa 3 gerbong teman-teman. Terus, wow, ada kereta Rebecca juga dan kereta Thomas satu lagi. Kita punya 2 kereta Thomas. Wih, lihat teman-teman, kereta Thomasnya. Dia membawa 1 gerbong batu bara miliknya Rebecca dan kereta Harold. Nah, sekarang ini ada si Spencer teman-teman, tapi Spencernya belum bisa jalan. Wih, nanti kita jalankan. Lihat, ada kereta apa nih teman-teman? Coba kakak pasang di rel. Sebentar ya teman-teman. Wow, dia jalannya kencang banget teman-teman. Wah, lihat, ngebut banget jalannya. Wih, sebentar. Ini kereta Thomasnya sampai keluar jalur. Oke, coba kita jalan lagi ya si kereta ini. Ini kereta apa teman-teman? Jalannya kenceng banget. Nih, lihat ya. Tuh, wih, ngebutnya. Wow, lihat. Wih, bisa-bisa ini ngejar kereta Thomas. Wah, ngebutnya. Lihat. Tuh kan, kereta Thomasnya kekejar teman-teman. Ya, nabrak kereta Thomas deh. Waduh. Ini nanti main lagi deh sama dia. Kita benerin dulu kereta Thomas yang ditabrak sama si kereta tadi teman-teman. Sampai anjlok semua ini gerbong-gerbongnya. Dan itu lihat di sana Rebecca dan Thomas masih terus berjalan. Itu dia helikopter Haroldnya teman-teman. Nah, ini si Rebecca mau kakak letakkan di sini dulu ya. Soalnya kakak mau pasang gerbong ini ke kereta Rebecca-nya. Nah, oke, sudah terpasang nih. Kita jalan bareng lagi sama Rebecca ya teman-teman. Wah, lihat, sudah terpasang. Saatnya kita melaju lagi. Let's go. Nah, udah jalan lagi tuh si Rebecca-nya. Widih, mantul kali teman-teman. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan tekan tombol loncengnya. Wih, Rebecca terus berputar. Tapi, lihat nih, ada Brachiosaurus. Kita bawa bareng sama si Rebecca ya. Nah, kali ini gerbong yang dibawa Rebecca nggak kosong lagi teman-teman. Tapi kenapa Rebecca jadi lambat begini jalannya? Wah, apa jangan-jangan keberatan Brachiosaurus? Coba kakak bantu dulu teman-teman. Ayo jalan. Wah, ada apa ini dengan Rebecca? Ayo Rebecca, perjalanan kita masih sangat jauh. Wah, lihat teman-teman. Nah, Rebecca udah jalan lagi tuh di sana. Wih, terus ini kereta Thomasnya. Lihat, tadi dia sempat berhenti di pos penjagaan. Sekarang udah bisa jalan lagi. Wih, bawa 3 gerbong tangki minyak tuh. Terus ini ada kereta Thomas nih teman-teman. Tapi kereta Thomas yang ini belum bisa jalan. Nanti lain kali kita jalankan ya. Wih, oke teman-teman. Terus, wow, ini lihat. Wow. Kereta Thomasnya. Dan wow, ini dia si kereta Ryan-nya. Akhirnya kita bertemu dengan kereta Ryan lagi teman-teman. Tuh, wow, Harold baling-balingnya terus berputar teman-teman. Wow, ada apa di sana? Wah, lihat. Wah, kecelakaan teman-teman. Kereta Thomasnya terjatuh. Waduh, kakak perbaiki dulu. Nah, lihat kereta Rebecca-nya juga terjatuh teman-teman. Tapi untungnya mereka semua sudah bisa berjalan lagi. Oke teman-teman, kita berpisah dulu di video kali ini ya.
Wah, kita jumpa lagi nanti di video selanjutnya. Oke teman-teman, bye-bye.